Ya. Ha. Dia tadi. Ha. Gua tak kunci. Gua ya. Kalau pisau toko, dicucuak kamari liak. Gelek ya. Hup. Dak gelek kan lari. Kalau urang silek dak lari urang. Hup. Gelek tu nyo. Dia naiak kamari. Ah, kalau tu naiak kancang kamari, dia nyo. Tu lah talambek kamari. Ya. Ah, tu dia. Dia kadang liak. Kalau lah kuliah urang model tu, dia lah turun. Turun. Ah, tu, tu, tu. Kancang ya. Kancang yang kedua tadi. Kancang yang kedua, cubo kancang yang pertama. Yang pertama, yang pertama, pisau ya. Yang kedua, apa? Yang pertama, apa? Nah, kalau lah mandaki, lubuk kamari capeknyo. Lubuk kamari capek. Yo. Tadi suruh lubuk atasnyo. Ha, tu. Ha. Ha. Nah, itu. Dielo ka muko, lari ka situ, elok ka situ. Ha, ha, tu ah. Pokoknyo, diambiaknyo pisau, sintak ka bawah. Ya. Ha, tu ah. Buka tangan, kampuang di bawah. Ha. Tu ah. Ya. Ditinjunyo di situ, biar atau di awalnyo tu ditinjunyo. Gelek. Ha, ulang lagi. Ha, tu ah. Ha. Di satu, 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 ya. Ha. Itu ditarik kaki. Kita tarik ke bawah, kita tarik kaki. Ha, tu ah. Taruih. Ha. Wah. Itunya. Kalau lah posisi model koko, baa lo ubek awak lai. Ha. Baa lo ubek awak posisi model koko kan. Bawa